kaanakan. Miyatay sadja hi ina' nila, wala' sila nakayan, "Ya ina', ampuna aku. Ina', kalasahan ta kaw. Pagaran mu baha' taymanghud. Pagaran mu baha' bapa'. Pagaran mu baha' sir. Subay na mapatay siya ampa kaw imiyan, ina', ampuna aku. فلا ينفع الندم." Di' na magmumpaat in susun. Imaw ku agama Islam. Usug sin kitaniyu yari pa. Pigsi ba hi ina' mu? Baytai ba hi ina' mu? Padanama ba kan ina' mu? Pakita' ba kan ina' mu in lasa sin ikaw? Laung sin Rasul, ha waktu kiyubul hi Alkama, ligu'. Laung sin Rasul ha manga sahabat, اعلموا لا تنفع الصدقة ولا الزكاة. Di' magmumpaat in sadakka, in sambahayang, ibadat sin anak, bang in kaawnan sin ina' sin ikaw diyurugalan kaymu. Di' taymaun in sambahayang, di' taymaun in zakat, di' taymaun in ibadat sin anak, bang in kaawnan hi ina' mu diyurugalan kaymu. Kulang pa kita ibadat, kulang pa kita sadakka, kulang pa kita hajji, kulang pa kita puasa, kulang pa kitaniyu ha manga kakahinang marayaw, mataud pa in dusa sin kitaniyu, dusa taniyu pa kan ina' taniyu, hawnu kitaniyu kabakan. لا تنفع الصدقة ولا الزكاة ما دامت كنت عليه ساخطة. Bang in kaawnan sin ina' mu kaniya diyurugalan, tantu-tantu di' taymaun in ibadat sin ikaw. Hi Ata bin Yasir, ha waktu miyatay hi ina' niya, timangis siya. Laung sin estudyante niya kaniya, "Unu na klase tangis yan, Ata?" Laung hi Ata, "Bukun in kiyatangisan ku hi ina' ku. In kiyatangisan ku natambul na in hambuuk lawang sin surga' sin Allah. Sabab miyatay na hi ina' ku, tambul na in surga'. Bukun aku siguru bang naukab ku atawa way." Yan, sure pa kita huy kay ina'. Awn pa chance sin kita. Wala' na marayaw in imumungan sin Rasul. Ha waktu puas kiyubul hi Alkama, tiyawag niya in sahabat katan. يا معشر المهاجرين والأنصار، اعلموا من فضل زوجته على أمه فعليه لعنة الله ولا ينفع الجد منك الجد. Ha dugaing riwayat, لا تعدل العدل. Laung sin Rasul, hisiyu-siyu in lagguun in asawa niya. Asawa awn kawajiban kaymu, awn kawajiban mu kaniya. Sumagawa' laung sin Rasul, bang in ini dihilan mu atensyon dayn kan ina' mu, liyaanat na kaw sin Allah. Biya' diin in biya' katu' subul way asawa. Bang in sila taga obligatory na asawa sin sila, subay da sila lumingi' kan ina' nila, biya' diin na in ikaw. Way asawa mu. Ayaw kaw imiyan lagguun mu in tunang mu dayn ha asawa mu. Ayaw kaw imiyan lagguun mu in boyfriend mu dayn kan ina' mu, dayn kan ama' mu. Sin Rasul, فعليه لعنة الله. Di' taymaun in ibadat niya sunnat, di' taymaun in ibadat niya fardu. Iqab. Siksa' ha manusiya'. Diyuktu in maas sin siya. Mari kita pa kalabihan sin pagmaas. Hawnu in waktu sin kitaniyu. Awn hambuuk hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hatuud sin pagmaas. Ha supaya in kitaniyu makatali unu baha' in dusa bang taniyu mahinang, unu in pahala' bang taniyu mahinang. Nasabbut taniyu hambuuk hadith kaina. Bang kitaniyu mabaya' umukab sin surga' sin kitaniyu, tagnaan taniyu pamaas sin kita. Awn hadith sin Rasul, laung sin Rasul, dumatung da laung niya ha ummat ku gumuwa' dayn ha hula' Yaman in ngan niya hi Uwais bin Amir. Laung niya kan Umar ibn al-Khattab, bang mu siya yan kakitaan, pangayu' kaw duwaa kaniya. Sarta' in kaawnan hi Uwais bin Amir, in ina' niya dayn ha hula' Iraq. In kaawnan hi Uwais bin Amir taga sakit biya' kakas. Sumagawa' pauliun da siya sin Allahu Ta'ala makapin hangkan hambuuk pilak sa' nakatatap. Laung hi Umar ibn al-Khattab, ha waktu siya nahinang khalifa sin Muslim. Ha tiyap-tiyap awn karungugan niya tau Yaman maghajji mawn pa Makkah. Asubuhun niya, awn kakilahan hi Uwais bin Amir? Laung niya uway. Sambil awn hambuuk usug nakabayta' kaniya, laung niya kakilahan ku. Miyahajji siya pa hula' Yaman. Harun man siya ha Yaman, kita' niya laung niya yan in pangaran Uwais bin Amir. Siyuuk siya hi Umar ibn al-Khattab. Ikaw laung niya hi Uwais bin Amir, in ina' mu dayn ha hula' Baghdad, in ikaw taga sakit kakas, bihantang kakas, sumagawa' laung niya piyauli' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in nakapin na kuman, bihantang hambuuk pilak. Jublaan in ha daig hi Uwais bin Amir in kaunan Yahudi. Na ini kaingat niya. Laung hi Uwais bin Amir kan Umar, bunnal kaw. Laung hi Umar ibn al-Khattab, bukun ka laung niya takasakit kaw laung niya, kakastag na, sumagawa' piyauli' sin Allahu Ta'ala in nakatindi' hantang hambuuk pilak. Laung niya, biya' diin in kaingat mu? Biyayta' yan sin Rasul. Nagbalik Islam in Yahudi ha daig hi Uwais bin Amir. Mayta'? Sabab parkala' wala' pa jimajatu biyayta' na sin Rasul. Uwais bin Amir dayn ha hula' Yaman, in niya dayn ha Iraq, in kaunan niya takasakit kakas, sumagawa' piyauli' in nakatindi' hambuuk pilak, masuuk pa kit-kit. Ukabalug in kit niyan sa kakas. Nagbalik Islam in Yahudi. Laung sin Rasul, bang mu kakitaan ya Umar hi Uwais, mangayu' kaw bang man kaw ampunun sin Allah. Laung sin Umar kan Uwais, ya kaw Uwais, panginduwaahi pa Allah in ampunun niya aku. Laung sin Allah, laung sin Uwais kaniya, الله يغفر لك. Laung kaniya hi Uwais, mayta' kaw nabihan? Sabab namayta' kāku' in Rasul, in ikaw bang kaw manginduwaa pa Allah way pagduwa-ruwa, taymaun magtuy sin Allah. Mayta'? Sabab in kaawnan hi Uwais bin Amir, bang ha pagmaas way makaraug kaniya. In anak apabila miyuntul in pagmaas sin siya way pagduwa-ruwa in ibadat sin siya ha taas. Sumagawa' bang nabingkuk in pagmaas sin ikaw misan pa mitum in tuktuk, misan pa hiyawas in tuhud mu ha pagsujuran, bang ha tatkala in maas sin ikaw wala' kiyaridaan kaymu, yusku sin ibadat sin ikaw. Laung sin Rasul, ha biya' ini in ibadat hi Uwais, wala' siya biyantug, wala' siya piyaas sin Allah sabab sin sambahayang, sabab sin jihad, sabab sin sadakka. Sumagawa' tiyaas in darajat niya sabab sin unu? Sabab sin pagmaas sin siya. Hi Musa alayhi salam laung niya pa Tuhan niya, "Ya Rabb, ya Rabb, hisiyu laung in mahinang ku iban kulundang ku ha lawm sin surga' sin Allah?" Laung kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kakitaan mu ra awn lumabay ha daig mu bihaun. Amu yan in iban." Dimagad siya hangkajama awn na limabay usug ha daig niya, mari amu na ini laung. Iyurul niya in usug yaun. Ha waktu iyurul niya, iyasubu in usug yaun. Unu laung in kahalan? Kahalan ku laung niya, way pag-ibadat. Sumagawa' laung in aku laung niya, marayaw aku pa maas ku. Sumagawa' laung in kaawnan ku, marayaw aku pa maas. Hambuuk dum jaga ni Musa alayhi salam in kahalan sin usug yaun iban sin ina' niya. Wayruun dayn ha manga dum buat malaingkan in anak yaun in kaawnan niya kumawa' siya sin kawa', sin sapi' sin sila kuhaan niya duru kumawa' gatas. Bang tug na hi ina' niya, timindug siya nagtitindug. Di' siya miga tindugan niya sahingga di' makabati in anak niya, in anak niya nagtatangis tindug ha baba'. Ama', gatas, di' niya hibilin gatas pa anak niya. Pagaran niya hi ina' niya makabati in pahinhin niya. Bang awn makapin ha inum sin ina' niya, pahibil niya pa anak niya, bang way magsabar in anak. Biya' ini ibadat sin siya. Sumagawa', unu in main point dindi ha kissa. In kaawnan sin maas babai hambuuk dayn duwaa. In kiyainu-inuhan ku laung niya Musa kan ina' ku, hambuuk dayn duwaa niya kāku'. Unu? اللهم اجعل ابني رفيقا لموسى. Ya Allah, hinanga laung niya in anak ku ini laung niya iban hi Musa ha lawm sin surga' sin Allah. Tiyaima' sin Allahu Ta'ala in duwaa sin maas, sabab sin hinang sin anak. Tiyaima' sin Allahu Ta'ala in duwaa sin maas, sabab sin hinang sin anak. Hari kita magtaki-taki sin kissa, hawpu' in waktu sin kitaniyu bukun ini muhadara, sumagawa' in ini Jumaat, bang man kapagbalikan, kapagpun-pun sin kitaniyu. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جل جلاله وتقدس ثناؤه. أما بعد. Manga taymanghud ku ha agama Islam, bang kitaniyu mabaya' da dumawhat sin rida iban sin ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tagnaan taniyu pa duwa maas sin kitaniyu pagmarayaw, hipananam sin kitaniyu pa duwa maas sin kitaniyu pagmarayaw, hipakita' sin kitaniyu pa duwa maas sin kitaniyu pagmarayaw, magpatikuk kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' kabalikan ku manga taymanghud ku ha agama Islam, kahawpuan sin khutba ini, hati ku baha' nakanlu kitaniyu ha waktu. Mangayu' aku kamaapan sa' hambuuk in ha manga bichara importante. Kabalikan ku in pagtungbas pa maas bunnal na sa' in pag-iskul ini hambuuk siya part sin pagtungbas. Sumagawa' in pagtungbas bunnal pa maas, Bang taniyu pali-paliun marayaw, biya' na sin nasabbut ha duun. Bang sadja in pagtungbas biyutang sin sara' ha subay sadja makatal, sumagawa' in manga sila kargadun. Sumagawa' in pagtungbas, biya' na sin sambat laung hi Salman Al-Farisi, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. In hipamung sin anak pa Tuhan sin siya, وقل رب ارحمهما. Ya Allah, kalasahi in duwa maas ku, biya' sin hantang paglasa nila kāku', ha waktu nila aku piyalaggu', ha waktu aku sini-sini. Laung hi Salman Al-Farisi, tafsir in ayat ini. In anak, in the best way, katungbasan niya hi ina' niya, hilabay niya ha sambahayang. Mayta'? Sabab di ha sambahayang, masabbut sin anak, masabbut sin ipun, bang siya limingkud, jalsa istiraha, in imiyan siya, وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Bukun kaygu' ha sambahayang. Dayn ha sabab yadtu laung hi Salman Al-Farisi, dayn ha manga sarayaw-rayaw tarika, way, hinangun sin anak tumungbas pa maas, in hilabay niya ha sambahayang, in hilabay niya ha duwaa. Awn hambuuk usug nangasubu pa Rasul, nagsusun siya ha kakahinang sin siya. Ya Rasulullah, in ina' ku nawapat na. Biya' diin baha', ya Rasulullah, katungbasan ku hi ina'? Laung kaniya sin Rasul, أكرم صديقهما فتكن صالحا لله. Pagpaawn kaw laung niya in ginhawa-baran mu lawagun in kabagayan sin duwa maas mu, sarta' magparayaw kaw. Ikaisa. Ikaruwa, paawn in baran mu laung niya dayn ha manga nag-iibadat, mangin duwaa pa ina' sin ikaw. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Apabila mapatay in anak apu' Adam, mabugtu' in katan ibadat, malaingkan ha tū parkala'. Kaisa, صدقة جارية, sadaka. Ikaduwa na علم ينتفع به, ilmu' kiya-share niya sarta' nagmumpaat. Ikatū niya, ولد صالح يدعو له. Ikatū niya, anak laung niya salih, mangin duwaa pa maas niya. Hikaupat, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية أولئك يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabunnal tuud in manga kaanakan mabasag magbasa Qur'an, sarta' in kaawnan nila simasambahayang, nagzazakat, nagsasadakka, sila na in nakatudju pa ibadat way ba'lusan, way lugian. Pasurun sila sin Allah Ta'ala pa lawm sin surga', di' mamarahi duun, dihilan sila sin Allahu Ta'ala idin, in shafaatun in maas sin sila. Ha hadithul qudsi laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, riwayat dayn kan Bukhari, laung hi Abu Hurairah, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, يقال للولدان يوم القيامة ادخلوا الجنة. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, namayta' in Allahu Ta'ala ha adlaw kiyamat, in tiyap-tiyap kaanakan ini yan in Allahu Ta'ala, sud na kamu pa lawm sin surga'. Sumagawa' awn dayn ha manga kaanakan di' sila sumud pa lawm sin surga', duun sila ha lawang sin surga'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga malaikat nila, ما لي أراهم مخبتين. Ya kamu malaikat, mayta' in kaawnan nila nasususa di' pa mabaya' sumud surga'? Di' in daku' sin pagtungbas. Laung sin manga kaanakan duwa ra in sambag. Laung sin malaikat, mayta' kamu di' sumud pa lawm sin surga'? In sambag nila bukun surga'. آباؤنا وأمهاتنا. Ama' namu' iban kainaan namu'. Ama' namu' iban kainaan namu'. Laung sin Allahu Ta'ala, ادخلوا أنتم وآباؤكم في الجنة خالدين. Sud na kamu pa lawm sin surga', ambitan niyu na hi ina' niyu iban hi ama' niyu pa lawm sin surga'. Na kaminsan, hi Kathir bin Wada'a, awn hambuuk nangasubu kaniya usug. Laung niya, "O kaw," laung niya, "guru, in kaawnan ku," laung niya, "naghahalaka. Duun, puas siya mag-memorize pa Qur'an. Sumagawa'," laung niya, "hi ina' ku," laung niya, "di' kumaun sahingga di' aku makauli'. Unu baha'," laung niya, "in marayaw, magbasa aku Qur'an, atawa kan dumaun aku magkaun kan ina' ha supaya siya kuman?" In pangasubu niya, unu baha' in marayaw, magbasa aku Qur'an, atawa kan laung niya dumaun aku magkaun iban hi ina'? Laung kaniya hi Kathir bin Wada'a, wala' jawaban in pangasubu niya. Bang aku laung niya papi'un maghajji aku pa Makkah makahangpu', pi'un ku pa laung niya dumaun aku magkaun kan ina' ku dayn sin maghajji makahangpu'. Di' na kini-kini in ibadat pagbasa Qur'an, bang hikumpara mu pagmarayaw pa duwa maas. In ini dumaun aku nagkaun. Biya' diin na bang iyan mu kalasahan katu'? Biya' diin na bang luwagan? Biya' diin na bang siyungitan? Biya' diin na bang yan jalan? اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته. Kaanakan.